Nga ni mahiling ang presenteng kamugtakan kan mga residenteng apektado sa pag-alburuto kan Bulkan Mayon, alas 7 kasubagong aga, Hunyo 10 kan mag-abot sa Albay si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Kasabay kan sa iyang pag-abot, ang paglibot man kaini sa mga designadong evacuation centers sa probinsya. Sigun kay Gatchalian, mauot niyang personal na mahiling ang kamugtakan kan mga albayano asin maisihan kung ano pa ang mga pwedeng maipaabot kan sa indang ahensya. Apwera kaini, gusto niya man daan na masiguro na talagang ligtas ang paramientras na pagsisirungan kan mga bakwit. 102,000 na food packs ang nasa buong Region 5, of which around 60,000 ang nasa Albay mismo. And easily the 40,000 we can pull out in the neighboring regions, neighboring provinces. That's 102,000, pero we are still stockpiling, so madali yan na aabot. I'll give you an example. Itong klaseng mga sakuna na to kasi protracted. Ibig sabihin hindi ito yung parang bagyo na after 3 days tapos na. Ang kausap ko nga yung mga local officials natin, this can go as long as 45 or 90 days. So we've had experience katulad ng nangyari sa Mindoro oil spill. Nag-operate yung DSWD sa Mindoro Oriental for 4 months. Every food wave natin doon nasa 20,000. So kulang-kulang umabot tayo ng mga 200,000 nung natapos yung buong exercise. So ready ang DSWD to make sure na kung ano ang kailangan na pagkain ng ating mga evacuees, ng ating mga residente ng affected areas ay masusupply natin. But initially, 102,000 na food packs na ang in the region and ready to mobilize anytime. Sa pagbisita ni Gatchalian na nauman ininin food packs, kung sa'y nakatuwang man kan opisyal ang Ako Bicol Party List. Sigun kay Congressman Jill Bungalon, maski yaon ng partido sa pagtabang sa mga kababayang albayano, dakulang bagay manggiraray na personal na nahiling kan sekretaryo ang kamugtakan ngunyan kam probinsya. Well, ang tugon niya sa kuya, manginotan digdi po sa relief operations and at the same time i-monitor ining sitwasyon kang mga albayanos and manungod sa prepositioning no kang mga goods kan DSWD, we were assured no. And in fact, he contacted the secretary and he got a response na meron preparation and fully ready sa tuyang DSWD when it comes to relief operations. Bako sa na po relief operations kung mailing doon may food packs. Later on, the secretary will discuss the intervention program as well as the recovery programs. Dahil bako sa na po limited ang obligasyon ninda to give relief goods, kundi ito pong ma-interbinar arog kang emergency cash transfer, iga siya ning test or pilot test run na sa rupong anticipatory action. Meaning to say, instead of giving relief goods, pwede siya manao ning cash assistance. Dahil kung mailing ta ang laman kang relief goods, iyan po, kumbaga, sardinas, gatas, pero sa mga pangaipuan kang aki, kang mga nag-iire lang, wala dyan. So instead of kumbaga opening salvo ang relief goods and then the DSWD will also give cash assistance. Tanganin ko ano sa mga pangaipuan ninda, tasinda po yan nakakaaram, matawanan po nin kasimbagan. Sa rungan, isa na bisitang evacuation centers, iyo ang evacuation center sa Barangay Anislag, Daraga. Si Tata Eugenio, pigpapasalamat ng God na sarusinda sa nabisita asin amay na natauan in food packs. Kailangan lang po na mo ng tubig, pagkain, tapos yung mga panuma. Saro-saro man na pigbisita kan mga opisyal ang mga designadong warehouse kan DSWD na makukuha sa Barangay Pawa asin bugtong sa syudad ni Legazpi. Kasabay kan pag-abot ni Gatchalian, nagkaigwaman ning dialogo ini kay Albay Governor Grex Lagman, piling alkalde kang probinsya asin iba pang stakeholders. Sa pagtiripon, ipiglatag ang nagkapirang lakdang kontra sa posibleng mga negatibong epekto urog na kundagos ng magtuga ang Bulkan Mayon. Bakusan na sa mga namamanwaan kundi magin sa sektor kang agrikultura, edukasyon asin iba pa. Yung mga kausap sa TESDA, magkakaroon po tayo ng mga training programs para sa mga evacuees para hindi po sila maboard doon. Sabi nga ni Mr. Secretary, we should make their lives as normal as possible. And at the same time, yung mga vegetable farmers po natin, mag-allocate tayo ng pondo, Madam PSWDO, para bilhin natin yung mga produce nila para na may mga sangkap tayong vegetable dishes na ibibigay natin sa mga evacuees. Yung QRF po, pwede ko na ma-access dahil yung sanggunian po natin
nag-declare na ng state of calamity. And over the weekend, Mr. Secretary, we will be checking on the items that need to be funded. And papaalam ko rin po sa mga mayors kung may convergence po sa inyong mga localities, yung mga plano po ng probinsya. Lahat po kayo dapat on board sa plano po ng province and of course ng DSWD. Sa ngunyan, total na nasa 1,819 pamilya o 1,681 na individual ang presenteng nakasirong sa mga designadong evacuation center sa probinsya. Mantinido naman sa Alert Level 3 ang estado kan Bulkan Mayon. Mientras tanto, alas 5 nin hapon kasuudma Hunyo 9, ngani marikas na maiibakwar ang mga bakwit gikan barangay Anuling sa Kamalig. Duwang trakman ang pigpadarakan ako Bicol Party List, ngani maibalyo sa designadong evacuation centers ang mga apektadong pamilya digdi. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.